Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 9 tarík Ogost 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Cakmar foribar ókkol ehónor thaimot góler Arkanot. Hoiyasirir Ruáingar hórkotir elan perecanir. Faní bani uçí lustan óiye de decíttare modot dan. Ruáingar elómor lustan din din kemot. Hóboror tofsil. Arkanor raijjot militari kounsíl loiyóre Mog bagir loi larái ókkol óiyoré accíl de íbar máze kessú Cakmar foribar ókkol Bangladecór máze toitta sára loil de. Endilla Cakmar foribar hodún ehónor thaimor máze wafes Mondu Butidong góler goi de yíanoré Mondu Daily News hóboror máze lekíyoré aiccé. Bangladecóttun wafes Cakmar foribar éndin góille de 15wa foribar de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanoddó. Nize táikkil de zagat wafes Bangladecóttun góler de yíano zana giyé de yó asé. Jular 22 taríkor din 10wá foribar, Jular 23 taríkor din fañswá foribar Bandorbonor Náikansoríttun Mondur uttore Tombru foóñsi baade nizor zagat nize wafes foóñiccé de yían zana giyé. Bangladecóttun wafes giyé de Buddhist dórmo manoiya Cakma ókkolóddo oinno koumó cámil tákile yó ehónor thaimor máze Arkan raijjor máze hár koum ókkolór azazir sáte solafira asé. Ruáinga Musúlmanor honó azazir solafira nái de yíanoddó Bangladecóttun wafes oinno koum ókkol góliyoré nizor zagat nize táki faribár rasta asé de. Mottor Ruáinga ókkol Bangladecóttun wafes zadde óile yó becá-becí perecanir zulúm ókkol gorí ar thiañ fucá usól goré de yó asé. Eprilor 26 taríkor hálotor máze Mondur máze háñtor uáloti Ruáingar foribaroré Mog bagir torfóttun dóriyoré zonfoti thiañ ókkol usól goijjé de yíanoddó ehónor thaimor máze eéngorí Cakma ókkol Bangladecóttun wafes zai farer, Cakma ar oinno koum ókkol zai farer de cúde Ruáingaré badá dedde yíano zana giyé. Yían óiye de Mondu Daily News report. 2 tarík Me 2024or hálotor máze Arkanor Butidong cóoror Hoiyasiri hoóde yíanor máze becá-becí Ruáinga Musúlman ókkolóre terrorist Mog bagir torfóttun cóhid gorí félaiyé de yíanoré Hoiyasirir uggúa murubbiye kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Murubbi íbar torfóttun elan gorí aiccé de añár foribaror máze háligan no zon cóhid óiye, ar añár egana guccíttun becá-becí maincór cóhid óiye de asé. Mog bagiye oin dórai di Ruáinga ókkolóre duniyaittún cóhid gorí félaiyé de, aró becá maradóra ókkoló goijjé. Endilla Ruáingar kimoti cisbisgín dáhathi gorí hádama gorí loi félaiyé de yíanor baaboti yó murubbi íbar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Ruáinga Musúlman ókkolóre ziyata dóri dóriyoré átbung ókkol mari cóhid gorí félaiyé, gañtot gólaiyóre endilla guli maijjé, aró oinno oinno torikar zulúm ókkol Hoiyasirir Ruáingar uore gorí aiccé de yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanoddó háliga añár foribarottún no zon maincóre Mog bagir torfóttun duniyaittún cóhid gorí félaiyé de yíanoré yó dec duniyair hañsé bisar di aiccé de yó asé. Arkanot asé de Ruáingar honó cánti nái, din din Ruáingar uore Mog bagir torfóttun zulúm ar perecani ókkol gorí aiyér de asé de. Ruáingar górbari beggún furat diyóre Ruáingaré begóror uore begór bana bad de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanoddó becá-becí Ruáinga ókkol hána fina hái no fariyóre yó musibotot asé de yíanoré yó murubbi íbar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Arkan raijjor máze Ruáinga Musúlmanoré Mog bagiye zeéngorí zulúm gorédde eçé gura fuain, hámil maiyafuain, leng ana atur ar murubbi hoicca fuain beçiyaino cámil asé de yíanoré yó elan gorí aiccé de yó asé. Arkan raijjor máze eéngorí zulúm gorédde dec duniyaiye no mati táikke de yíanolla bóli aññí dec duniyair hañsé bisar didde, añár foribaror bisar aññí sair, añár egana guccír bisar aññí sair, añár Ruáingar bisar aññí sair hoiyóre yó dec duniyair hañsé elan gorí aiccé de yó asé. Yían óiye de kemp report. Arkan raijjo Mimba cóoror mazé becá-becí zór ókkol diyé dé íbat faní ban uiththé dé yíanollá bóliyoré decítta ruwa ruil dé ín beggún lustan óiye dé yíanollá bóliyoré Mog bagir torfóttun decítta háilla ókkolóre dakaiyóre dán ókkol modot goijjé dé yíanoré Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Zóror zoriya decíttattún faní ban uçí lustan óiye dé yíanollá bóliyoré Mimba cóorot asé dé sóuwanor uore farar maincóre dakaiyóre áilla ókkolóre Ogostor 6 tarikór hálotor mazé dán ókkol ar motta cíñçibollá bóliyoré Mog bagiye modot goijjé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Arkan Bey News report. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemot asé dé 18 bosóror niser gura fuaindór elóm ókkol becá-becí borbadit lastat zargói dé yíanoré kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Unicefór torfóttun eskul ókkol bondó goijjé lótiyoré becá-becí Rohingyar gura fuain ókkolór elóm borbad zargói dé yíanollá bóli Rohingyar murubbi ókkolé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjor mazé Bormar hókumote koum hótom karwai jenosaid goríyoré Rohingyar elómor uore lustan foóñsail dé asé. Ehónor thaimor mazé kemot aiyóre yó kemor Rohingyar gura fuaindóttun elóm fori nofaredde óile Rohingyar hálot hondilla óibo hoiyóre yó kemor murubbi ókkolé becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Kemot asé dé Rohingyar gura fuaindóttun elómor becá-becí zoruri óiye, noóile hóraf lastar mazé foóñsibogói, din din kidnapor cíkar boni zargói dé yíanollá bóliyoré zoldittú zoldi kemor eskul zinní bondó goijjé ín kúli dibollá bóliyoré Unicef ottú NGO ókkolór hañsé Rohingyaye becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Endilla torika loi kemor mazé zodi din bodin eskul endilla lamba thaim foijjonto bondó táke dé óile kemor gura fuaindór elóm borbad zaibói dé yíanoré Bangladecór hókumotór hañsé yó Rohingyar murubbi ókkolé din din elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Unicefór torfóttun bajet homi giyói dé yíanollá bóliyoré eskul ókkol bondó gorí ailé yó ehónor thaimot ar dhákottún Rohingyar fuain ókkol eskulot zai nofarí becá lustanot foóñsi zargói dé yíanoré yó dec duniyar hañsé Rohingya ókkolé elan gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Kos Bazar kem report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.